अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दसर इसहाक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेरू ऑटो। दोस्तों, आज हम होंडा 125 का मुकम्मल इंजन रीबिल्ड करेंगे, मुकम्मल डिटेल आपको दिखाएंगे और जौन जौन सा सामान डालना है वो भी आपको चेक करवाएंगे कि का स्प्रिंग डालना है, क्लच प्लेटें डालनी है, वाल सीलें वगैरह है, रिंग वगैरह है, सभी डिटेल के साथ आपको दिखाते हैं। लिहाजा वीडियो पे मौजूद रहिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर सब्सक्राइब बटन के साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मज़ीद नई नई वीडियो आप तक पहुंचती रहे। ये दोस्तों तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये हमारे पास क्लच प्लेटें हैं, एफसीसी की लेके आए हैं हम। ये डालेंगे। होंडा की किक का स्प्रिंग है, वाल सीलें हैं, प्रेशर प्लेटें हैं होंडा की जेन्युइन। ये सभी कुछ आपको दिखा रहे हैं। ये सभी कुछ डालेंगे। होंडा का ही ऑयल डालेंगे। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पता नहीं तेल तेरे सामने ही तेल आके की है।
lebih dari duniaku.
sulitnya untuk berdiri hingga ku temukan cintamu. Harapan yang dulu pernah ada kini harus terkubur lagi oleh semua kenyataan ini. Sakit
बाकी दोस्तों अगर अभी तक चैनल मेरा नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि मज़ीद वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहे। बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचता रहे। Akhirnya Tuhan tunjukkan kamu bukan terbaik untukku. Lelah hati ini ingin menyerah. Harapan yang dulu pernah ada kini harus kukubur dalam. Begitu sulitnya untuk berdiri hingga ku temukan cintamu. Harapan yang dulu pernah ada kini harus terkubur lagi oleh semua kenyataan ini. Sakit, namun tetap ku tahan saat kau memilih untuk pergi. Karena seseorang yang lebih dari duniaku. Bila semua berakhir, anggap tak pernah terjadi antara kita. Bukan untuk saat ini, masih panjang perjalanan untuk temukan yang terbaik. Begitu sulitnya untuk berdiri hingga ku temukan cintamu. Harapan yang dulu pernah ada kini harus terkubur lagi oleh semua kenyataan ini. Sakit, namun tetap ku tahan saat kau memilih untuk pergi. Karena seseorang yang lebih dari duniaku.
bilang semua berakhir, anggap tak pernah terjadi antara kita. Hidup
semua kenyataan ini. Sakit, namun tetap ku tahan saat kau memilih untuk pergi. Karena seseorang yang lebih dari duniaku. Bila semua berakhir, anggap tak pernah terjadi antara kita. Bukan untuk saat ini, masih panjang perjalanan untuk temukan yang terbaik. Begitu sulitnya untuk berdiri hingga ku temukan cintamu. Harapan yang dulu pernah ada kini harus terkubur lagi oleh semua kenyataan ini. Sakit, namun tetap ku tahan